Kay humanaman migligo diri sa Infinity Falls. Infinity Falls ari na pud mi diri sa Ubos. Mo na Infinity Falls. So manami di hagligo. So ari na mi diri. Ari na mi sa Ubos na pod nga laing falls. Asam to sa ni boy? Ay dili ta diha na kay kutas na kutas ari ta dire kay kutas na diha kuyaw. Dagat-dagat. No. Makagutom ni langoy day no. Si Libert gigutom na sa Libert. Oh. Ato ra ta dito ma. Pasig mag-order na to sa Jubert kay gigutom. Boy, apas diri ah. Slowly, baby. Slowly. This one? Yeah. Naunti laktan ay. Liwatan na wow. Pareha. Wow. No. Lingi mo, lingi. No, face on your face. Face that back. Okay, go, Pin. That's nice. Anak, mag-order na ito si Upert. Atara. Din dito sila. Lugay ka na abot na. Ang kapoy kayo dito, oy. Uy, dakanan tao. Ha? Okay. Adi pwede mo gawas. Pwede na maligo dia basta dili mo gawas dito. Tay. Pwede na maligo dia nya. There's a lot of shells, so pwede ka maligo. Dili malapas ito. The premises, perimeter na bat. Gawas ka. Oh, na di sila floating restaurant. Volleyball ba? Oo na ah. That was mga picture that sa kayak. Nakita picture ta dito na. Where's China? Where's this picture? That's so big. Sana dai sublisi. Shells. Sing-sing na. $800 ram siguro 1,000. Kaya gibayaran 1,000 raman para sa ano yan. Mura ka na konsum ato 800 per head. Per head.